Nyob zoo na, nyob zoo rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, ces lub sij hawm no peb tab tom tuaj mus rau nram Xaim Gos na, ces peb tuaj txog rau ntawm txoj kev no na, ces xav tsaus ntuj lawm ces peb kuj nqes rau ntawm no thiab. Kuj los nyob ua si ntawm no ib pliag thiab ces peb yuav mus rau nram Xaim Gos na, ces tam sim no ces peb kuj tuaj txog ntawm kev no. Kuj zoo nkauj thiab kuj zoo nyob kawg nkaus li na, ces thaj tsam peb tab tom sawv thiab nres ntawm no no ces yog qhov no na, nram hauv no na ces yog lawv chaw tau dej tau pas na, zoo nkauj kawg nkaus na, zoo nkauj tiag tiag li na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Nram no ces yog lub pas uas loj kawg nkaus na, tiam sis nram no tam sim no qhuav lawm na. Tam sim no ces qhuav lawm na, ces me ntsis peb yuav hla tus choj puag nram ntawd na, puag nram ntawd na. Ces me ntsis peb yuav hla rau tus choj nram no na, ces peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog peb soj qab thiab saib tau na. Ces nram hauv no ces lawv tau dej, tam sim no cov dej nqis lawm na, rau lub hav no rau pem. Ces peb pom tau tias lawv ua nkoj ntau ntau kawg nkaus na. Ces lub sij hawm no peb tab tom sawv rau ntawm ntug kev no yuav tsaus ntuj na, kab quaj zom zaws na. Ces nyob kiag ntawm ntug pas no na, zoo nkauj tshaj plaws na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no na ces kuv lub tsheb nyob pem no na, kuv lub tsheb nyob pem no na, ces peb nres tsheb rau pem no na, nres tsheb rau pem no ces peb taug kev ua si rau ntawm tej no zoo nkauj kawg nkaus. Toj roob hauv pes mas zoo tiag tiag na. Nag ncuav quaj quaj saum no tuaj na. Nag ncuav quaj quaj saum lub zoov saum no tuaj na. Quaj saum no tuaj li na. Nyob rau ntawm tej no mas zoo nyob ua si kawg na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ib ncig ntawm tej no ces lawv muaj ua teb cog kas fes tej tas na. Rub sab tim no ces tej zaum lawv yuav ua nkoj thiab lawv yuav hla mus luaj teb rau tim no na. Saum ntawd ces muaj ib tug kua xoov na, tus kua xoov nyob puag tim uas peb pom tam sim no na. Zoo nkauj kawg nkaus na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Teb chaws mas zoo tiag tiag li na. Ntawm no na, zoo tshaj plaws li. Ib ntsis kuv coj peb tsoom phooj ywg sawv daws hla puag nram tus choj nram no na. Lub sij hawm no yuav luag tsaus ntuj thiab ces kuj thaij tsis ntshiab zoo heev, tiam sis peb tsoom phooj ywg sawv daws ho siab ntev thiab lam saib. Nag ncuav quaj quaj saum no tuaj na. Sij hawm yuav tsaus ntuj thiab kab quaj zom zaws xwb. Ces hmo no yuav raug caij tsheb taug kev dub mus ib hmos kaj ntug na. Saib yuav mus txog qhov twg na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yuav mus deb deb kawg nkaus na, zaum no ces kuj tsis paub kev thiab tiam sis lam taug kev lam mus xwb na. Ces tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv soj qab thiab peb mus saib tom ntej no peb yuav mus zoo li cas na. Yog niam txiv mus ua si na, hnub no kuv tus poj niam hnav tau haib kawg na. Hais lus nyob zoo os. Poj niam txaj txaj muag kawg li.